হওয়ার পরে মানসিক অবসাদে, আত্মসম্মানে হানি হওয়াতে উনি সুইসাইড করে পয়জন খেয়ে বাধ্য হয়েছেন। আজকে এই করুণ পরিণতিগুলোর জন্য যারা দায়ী, তারা কিন্তু বহাল তবিয়তে। তো স্বাভাবিকভাবে যে কথাটা আমরা পূর্বতন সরকারের সময়কালে বলে আসছিলাম, আজকের দিনও এই সরকারকেও আমরা বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স। এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন। প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai ya kho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk ya kho, mega lucky draw bo tongnai aboni logi o, hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai, tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Anibo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe to thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norokbo jotono phaibai di Dhanteras Dhan Samriddhi phro. Hambai. নমস্কার। Pan card, Aadhaar card কিংবা বৃদ্ধ ভাতা, পাননি যারা এখনো পাইবেন সবই হেতা, পাইবেন সবই হেতা। মেলা হবে, শিবির হবে, যার যার জায়গায় দাবি দাওয়া যা আছে পূরণ হবে ভাই, পূরণ হবে ভাই। সরকারের লক্ষ্য শুধু সবার উন্নয়ন, তাই তো হবে, হবে রে ভাই প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন মা বোনেরা, শোনেন দিয়া মন, নারী সশক্তিকরণ চায় সরকার প্রশাসন। কালো ধোঁয়া থেকে তারা মুক্তি পাইছে, উজ্জ্বলা যোজনা তাদের হাসি ফুটাইছে। এইভাবে তো মহিলাদের হবে উন্নয়ন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuk songno lamsogo, ang norokni takhuk Kishore, Srai Srai Koklam Pandao. Srai Srai Koklam Panda, mohai kaisa koklam panda, je pandani bisingtwi chwng srai srai khe joto lukurokno buchirwna naio. Tini bo haino chwng srai srai khe sinani bagwi nai chwng phaisokphaikha tini BJP IPFT haphango puila Tribal Welfare Minister wngnai Sir Mebar Kumar Jamatia nogo. Sir, puilano lamsogo Khumpui TV ni Srai Srai Koklam Panda. Belai hambai, jotono khulumkha, bises chini Khumpui TV no belai hambai ma rwo. Sir, jora kaisa to nwng minister, abo bai baksa baksa party o kaisa IPFT ni kaisa kaham podo tongwi nai lukurok bai kwrwngwi tongmani ba media rok bai sob somoi no kwrwngwi tongmani. Tabo atomsa montri yakarmani yagulo, montri ni yakarmani yagulo tabo atomsa nono sei abo hai khe agini hai khe active, mane nukjakya wngwi tongmani. Abo khe tamni bagwi na rajnitik ni sonnas nahanani bagwi da naki nobar kotor phainani swkang je dum dori tongmani obo hai da, sir? Belai hambai nini o question khaimano. Ang bo sai mano je chini borok rok kwbangma ano naising tongo. Ani kok no borok naising tongo. Tei ani je activities kisa kwrwng tongmani, abo twi ang bo kaham khe sai mano. Nok joto sai mano ani jibono ang onek suffer wngwi phaikha. Ang puila Saint Paul School o porego, Agartala o. Pore danga nangkha, dangani pore khe ang thangkha Shillong o. Ani sara jibon ang Shillong o katwi phaigo. Ani youth life ang prai 10 bosor ang Shillong o pora suna khai phaigo. Aphuru bahaino ang belai active. Ang Shillong tongphuru bo ang TSF ni General Secretary, President chajak. Tei kwbangma organization ang involve tongo. Tipra phai bahaino ang haino hai TSF khlaikha. Prai oro Tipra o prai 6 bosor ang TSF khlaikha. Ani jibono maximum ani youth life, student life o ang TSF movement khai phaio. Ang TSF ni General Secretary chajak, tei state ni president bo chajak, tei NESO ni bahaino ang vice president chajak. Omo hai khlai ani jibon ang katai phaio. Tei onek struggle khlaikha nok sai mano. Sudu struggle sinimiya. Ang jail o bo chojak kha. Ang prai 3 mas hai jail o chojak kha. Aphuru bo onek ang birman mankha, kosto mankha. Tai boni pore ang kwcharo chakri bo khlaikha. Ang assistant professor ani MBB college o ang aro bo khlaikha. Erpore ang human right activist khlaikha. Human right activist prai 3-4 bochor khlaikha. A jora ang sara biswo gurikha, sara Europe ang gurikha, nok sai mano. Ang kwbangma speech narwkha. Ani ektani speech ani jati dophani bagwi ang mukti naigo. Chwng social justice manliya. Chini ha tongwi, chini dopha tongwi, chini raja tongwi, chwng social justice manliya, abono ang twi tabuk kok sai tongo, abo thinang bo sai thangnai. Tini kok khe nwng swngmani obo se, oboisoi political party up down tongo. Abo somoi stability kwrwi. Especially chini anchalik dol, regional party, obo haino problem wngo. Tini ang IPFT khai, ang founder of IPFT ang khoroksa, 2009 ni hoite ang chengwi phaimani. Chwng onek andolon khlaikha, chini movement khlaikha. Abono ang naimani. Tini chwng 2018 o chwng sorkar chalaikha. Aphuru bahaino age bo saka, chwng sorkar chaphano aphuru bo ang sontusto ya. Tangkhe chwng chini wansukmani, chini kha khamani chwng khlai maliya. Prothom ang obono sakha, ani party bo ang sao, ang general secretary, chwng seat kom mamani bagwi abo tini ekta birat mistake wngkha. Chwng Guwahati o chwng kok salai phro, duibar kok salaikha Guwahati o, tei Delhi bo kok salaikha chini alliance ni swkang. Aphuru bo ang bar bar protibad khaikha. Even Guwahati o ang tabuk muitu mano, chini Vivanta Taj Hotel o horni 2ta somoyo, 1ta somoyo, 1ta 2ta kakha horni, chwng jokhon seat sharing ni kok salai phro, ang duibar walk out khaikha. Aphuru BJP rok soiya, chwng borok pas soita seat rinai hino, ang sao, puila ang no khulogo, kok khulogo, ang no kok kwbang sao, ang 18ta seat naimani, 18 seat naimani. Ani phaide phaide boni 15 phaikha. 15 ang last sakha, 15 seat maya khai, ang le gose maya, hwnwi ang walk out khlaikha. Abo joto sai mano. A jorao chwng chini kaka NC Debbarma tongo, tei chini Narendra Bura ma tongo, tei chini nini Ananta Debbarma tongo, Sukla tongo, Dhananjay Tripura tongo, nini Sindhu Koina, Swapna, ang, tei BJP ni torof theke tongo nini Hemanta Biswa Sarma, Sunil Deodhar, Biplab Deb, tei tini Deputy CM bo tong na, ang bo thik maliya, kintu Hemanta Biswa Sarma, Biplab Deb, tei nini Sunil Deodhar. Sunil Deodhar tongo. Ang strong argument khlaikha aphuru. Tei duibar walk out khlaikha. Ang 8 9ta seat bai ang gosai namaya. Phiyaba belai durbhagyo. A jorao special ang kok ma sanai, chini president bo bura wngkha, bo to bisi kok bo saya. Ang bono onek sakha, kintu bisi khe o jaga chini Ananta Debbarma, kaka NC, ang bono majra ma rwnai, borokni chal bai aro chwng kom seat makha. Nwng swngwi naidi buino, chini Swapna no swngwi naidi, Swapna Debbarma bo tabuk tongkho, Sindhu Koina Debbarma tongkho, Sukla tongkho, ang duibar walk out khlaikha. Ang Sukla bo sakha, "Nok phaibaidi," ongkhagwi. Borok phaikha. Kintu je okra okra tongnai rok, borok khe hall ni ongkhai phaiya. Ang takheno muitu mano, Taj Vivanta prai 6 tala o chwng kok salaimani. Ang duibar ongkhai khe ang, I cannot compromise with the few seat. Minimum 15 seat chwngno ma rwnai. Kintu chini bisingo nukha, ang khe walk out khlaikha, tei khe walk out khlaiya. Tar mane chini bisingo dui bag thangkha. Oboro itihas wngnai. Ang gose twi ang ma gosekha. Noita seat chwng ma gosekha. Ei obo hairok chwng asole belai khe ni durbhagyo hwnmano. Chini bisingo chwng strong mentality chwng maya. Erpore ang lesekha, chwng phaikha, thik ase, chwng seat kom makha, pass khlailaikha, even minister level o phairo. Ang kaham khe muitu mano, boni bagwi BJP rok ano chajakya wngo, chini party borok bo chajakya wngo, ang to kok soi sanai, ang buihek thoke kok samaya, ang tabuk kok soi tongo. Hai khlai chwng phailaimani. Phiyaba chwng nukha chini IPFT ni performance aswk hamliya. Je chwngno borok expect khai tongmani. Ago chini movement strong, strong. Sara Tripura o chwng hai movement khaimani kwrwi. Rasta roko khlaikha chwng. Lengtang laikha chwng. Onek kisu chwng khlailaikha. Hunger strike khlailaikha chwng. Movement khlailaikha. Borok joto athai tongmani. IPFT kichu ekta kisu khainai chini bagwi. Kintu chwng khlai maliya. Ang bastob kok ma sanai. Assembly o chwng onek athai tongmani. Ang khe as a minister, ang kok sathokya. Ata system tongo. Assembly ekta rule regulation tongo. MLA rok kok samano. Chwrwi khawi minister rok sathokya. Chwng minister reply rwnai. Chwng se answerable si. Who will question? MLA question khainai. Reply sabonai, montri khainai reply. Chwng khe reply rwnai si. Ang bar bar borok saka. Kintu tam sanai, ang to aro all in all ya, norok sai mano. Borok so ang nije minister hisabwi ang kok ma saka. Ang statehood Tipraland ni kok saka, norok nugwi tongo. Ei obo hairok khe public rok chini borok ekta tam sanai disa harangwi thangkha. Je borok high expectation tongmani, borok hope tongmani, asa tongmani, abo chwng public no phunuk maliya. Bore bore nukkhana, ang bono reform khlaina bo chesta khai tongo. Nok nukha ang 4 bosor minister tongphuru, ang bwswk samung khlai, ang horo mangsi phaio. Ani challenge tongo ani jibono. Ang buini minister bai ang compare khlaio. Chini chief minister, deputy minister, borok jodi samung khlai khe bwswk khlai borok ang nai tongo. Borok bophor office thang ang nai tongo. Ang buichai jekha phano kwbang samung khlaina bagwi ang chesta khai tongo. Ang extra samung khlainai. Tour program ang khlainai. Obo hai khe ani ekta challenge to ani mind o. Ang chwrai phano ani challenge tongo. Buichai ang jekha phano extra samung khlainai. Buichai performance kaham khe khlainai. Abo ani challenge tongo. Ang khebo khlaikha. Nwng nugwi tongo. Delhi sabo thang. 4 bosoro ang mani Delhi thango. Chini NC kaka to bo to thangya, chini president to thangya. Sorry, bono sorry permit khlailiya. Thik ache? Boni samung ang khlai tongo. Delhi thangwi sabo kok sa, nwng nugwi tongo. Even ang ta kok ma sao, Delhi o thangwi ani niji rang bai, tak bani rang kwbangma rwthai tongo, dena tongo. Prai 5-6 lakh tongo ani tabok. Nini ticket dam, flight ticket dam. Ang tlang thango chini borok rokno, ani MLA rokno, ani leader rokno, ang nije rang rwi tlang thango, tabuk borok phirok riya ano rang. Abo kok kwrwi, abo to party ni bepar. Kintu aswk khe ang samung khlaimani, chini MLA rok nok nukha na, jokhon ang montri tongphuru, joto MLA anro phaio, anro thu chao, nangkhe ang bono help bo khaio. Ang kok salia kwbangma, ang ano tabuk borok thai tongo. Kaham MLA rok ano tabuk rang samno bono ro. Ang bono chubago je masak. Boroni MLA ni nini bwsajwk kaiphro, obol kaiphro aphro ang chubago, chubago. Je ang masak chubago. Joto MLA no ang swngwi naidi. Aswk ang samung khlai tongmani. Abo public nugwi tongo, public saimano, public sinai. Kintu phiyaba chini party o kisa problem wngmani bagwi chini ta obostha wngphai tongo. Ang kaham khe saimano, IPFT je jaga ang inactive tong hwnkhai, abo choli ang kaham khe saimano, borok bo saimano. IPFT sabo dara cholai tong, sabo ragwi tong, borok kaham khe saimano, public saimano, government BJP saimano, BJP kaham khe saimano. Ang masa si a jaga strong kok sai tongo, ang logic kok sai tongo, even cabinet o, cabinet meeting phro ekmatro ang masa proshno khlainai. Ang to sana muchungo, ang even chini chief secretary, bohai bo nang bolai walaijak. Ang direct saka chini chief secretary no. Remember, you are public servant, but we are public representative. The difference between you and me, ang saka borokno, we are public representative. You people are public service servant. So there's a difference between you and me. We are leaders for 5 years. Omo khe borokno, ang poto borokno chief secretary bai argument khlaimanai, ang tabuk nukya kho. Proman ang romano. Ani joto cabinet minister borok saimano. Aboni bagwi da montri ni sokogwi rwjak kha? Montri ni sokomani khe omo khe chini party ni bepar. Acha. Oboisoi ang saimano, BJP rok bo ani upor santusto ya. Tongkhe ang kok kwbang sao, ani party no ang twidulwi tongo. Obo to true fact, nok joto saimano. BJP rok jebabe chwngno thwngkha, abo ang joto nok saimano. Aphuru bahaino ani netritwe no ang JP Nadda bai thang malaikha, Amit Shah malaikha, malaigwi seat je chwng ADC o kwbang mamani, abo chwng mankha 16 ta mankha seat. Borok mankha, borok 11 ta 12 ta chinse kom. BJP neta rok soiya, oroni state ni BJP neta rok soiya je, we are big party, why should we get less seat? Chwngno borok pash hoite rwnai sao, tei borok maximum nanai sao. Kabo chwng soilali ang saka, si ADC hinkhe to abo Tiprasani bagwi ang saka. Oro 90% voter is ST, tribal. Chwngno assembly kom rikha, tin gosai rakha. Kom thangkhe ADC is for tribal. Abo tini bagwi. Chwngno kwbangma rinai. Hakhe ma argument khlaikha borok. Hinkhe borok gosai ma rakha. Ang Amit Shah bo kok saka. Nadda bo kok saka. Because we have sacrificed during the assembly. We have given very less seat, only eight to nine seat. But in ADC, since it is tribal majority, chini indigenous people majority, so we have to get maximum seat. Hakle argument khai ang seat kwbang rakha. Sir, seat kwbang manwi bo to sir kaisa phano jiti phaimaliya, aboni Ei abono ang sana naio tabok. Abo santusto wngya oro nini local BJP rok. Local BJP rok je chwng seat kwbang mamani, abo masa man borok bwkha bai accept khainaiya, support khaiya. High command sai se borok gosai mana sio. Kintu oro local ni BJP neta rok gosai na maya. Abang to nukha chini, je chini IPFT ni seat o borok nidol ri rikha, independent candidate. Abo chwng nukha. Borok nini chini je IPFT candidate o borok BJP ni neta, BJP ni mondol president. borokni district president tini Tiprasano borok aro nirdol roi rwkha. Aphuru ang borok saka, tangwi no norok borok suspend ma khlaikha, suspend khlai chwng samani bagwi. Khe phiyaba BJP rok chini IPFT no borok vote riliya. Chwng kaham khe sai mano. Hai khe borok 10 ta pass khaikha, chwng pasta pass khai wngno, chwng duita pass khai wngno. This is logic. Oborok no ang onek party o salaikha. Kintu unfortunately, durbhagyo, chini MLA neta rok buchi namaya. Chwng ekta bo maya, duita bo maya. Borok je jaga borok mai tongo nini 10 ta seat pai tong borok. Jekhane nirdol bachai se pass wngwi tongo. Wng tongkha. Abo nang, kintu chini durbhagyo chini neta rok, so-called leader, so-called MLA tongnai rok, ba chini neta rok, abo buchi namaya. Hwnkhe chwng aswk thwngjagwi tong borok bai, sraija chwng nugwi tongo, tophano nwng borok bai tongna muchukho. Si, chini anchalik dol, chwng to chikonsa party. Norok sai mano. Emni chwng durbol. Chini bwswk mang ba chwng. Nini 13 14 lakh tong, 12-13 lakh tong chwng Tiprasa rok. Aro bising Kokborok speaking bwswk 6-7 lakh mano. Only Kokborok speaking. Bini twi chwng 13-12 lakh ble. Kintu only purely Kokborok speaking bwswk ba 8 lakh rok mano, 6-7 lakh mano. Hwnkhe ang saka, je naidi Tripura o chwng survive thana hwnkhe chwng thansa nango, unity nango. Hai khe sa sagwi, sa sagwi nang ani party o sa sagwi, even chini kaka NC Debbarma, bobo convince wngkha. Election swkang chwng alliance wngkha, nok dai mano. ADC chwng bachalainani kok thik thanglaikha, chwng agreement khlailaikha, file khlailaikha, Rajbari thanglaikha. Abo to joto lukurok nugo. Aboni yagulo bo kintu nori aroni phai phaikha. Ei abo se chini mistake. Chini abo chini mistake. A jaga ang borok bai phelaio. Aphuru bo ang saka, thik ase, chwng seat no khe 50-50 khe bachalai sino. Hwnkhe akhe lagi chwng jekhano manage khlai chwng khlaima hwnkhe chini mang kaham wngnai. Hwnwi aphuru bo ani initiative ni besibak chini party bo sai mano. Ang nije Shillong thangkha, ang Motha rok sai mano, Motha bai ani khe gonisto. Ang bono convince khlaikha. Hwnkhe kom se kom ADC o chwng alliance khe bachalai sinai. BJP rok kunu khai manglak chwngno. Hai hwnwi abo chini plan tongmani, kintu abo unfortunately masa musu netani bagwi abo haino chwng continue khlai manliya, break wng thangkha. Abo chini bagwi belai khoti wngkha. Obono sao chini anchalik dol, jekunu anchalik dol wngdi, chwng national party bai phellaio. Congress, CPM, BJP, borokni ideology, borokni nahormung, chwng bai belai phellaio. Chini anchalik dol tamba, anchalik chwng khe pressure ma rwnai. Chwng jodi pressure khlai maya government no, chwng movement khlai maya khe chwng borok romani rwmaya. IPFT borok dera ba tabok, IPFT kunu movement kwrwi, IPFT kunu pressure khlai maliya, government kunu kok samaliya. Habang si chini IPFT no twrwk twrwk borok rok asta harai thangkha. Chwng nugwi tongo, Tripura nugwi tongo. Chini je, chini head tongnai, boni je saka. Mukhyamantri boni bwsang sai tongkha, IPFT tei Tipraland sanliya, unnoti se naisigo. Okoro biyang thangkha ba? Sunil Deodhar saka, Tipraland kunu sombhob ya, hai rwya. Abo chwng balta jobor maya. Ang rina thangkhe boro ano chajaya. Abo sabo rwna nangmani. Je okra borok rwna nangmani ble. Hinkhe ei homoirok chwng je borok bai chwng thwngjakmani. Bises chwng BJP bai thwngjakmani. Aborokno chwng tackle rw manliya. Aro ang tackle rwna thang khe ani party o ano kisa chajak borok. Ang overtake khlaima hai wngjago borok. BJP rok sai mano. Ang tackle rwna thangmani, ang saka chwng tabuk jora si thansa wngwi chwng thang phano BJP no kunu khlai maya. Ang bono bar bar sao. Ang age bo ani speech no khwnai di, ang samani kok tongo. Ang bono from the very beginning, no ekta ang muitu makha, je Ampura o, Ampura o Tringo, ang jokhon lecture rok phuro. Bwswk comment kaham khe makha ang, Ampura o aphuru ang IPFT khlai tongo. Aphuru ang general secretary, general secretary wngya khona. Aphuru Ampura o Tringo, ang jebo kok saka. Sara doni borok ano hamjak. Aphuru ang tamo kok sa? Chwng Tripura o thansa ma tonglainai. Party kotor ya, jati si kotor. Party tongnai, thangnai, phangnai, CPM wngnai, Congress wngnai, abo not permanent. Kintu ani dopha jati permanent. Akhor ang sajak, onek ageni kok sajak bo. Ang samo sao, chini IPFT party ba jekunu anchalik dol, chwng jodi movement khlai maya, ba government pressure rw maya hwnkhe, chwng dabi adai khlai maya. Hwnkhe chini orono chini dera kha, chini IPFT rok sorkar tongmani bagwi chwng pressure thokliya. Pressure rwna thang kha hwnkhe borok ani khe romo. Kintu chini durbhagyo obono chini je head tongnai, bo se strong liya hwnkhai, bo se pressure rwli kok saliya hwnkhai, haino chup khe tong hwnkhai, ang tamo ba. Tini tei kaisa belai important ang sama sugo. Cabinet o ang bar bar kok ma sao. Belai ang ek sapta ang mai chamaliya, thumaliya. Ang jotono convince khlaikha. Jisnu Korta, bono thangwi, bo nok thangwi, ba nok phaikha, ang bono charwi khanrwi bo convince khlaikha, Roman script ni bagwi. Ni Ratan Nath no convince khlaikha. Aphuru ni Sudev Barman tongkha, bono convince khlaikha. Joto convince wngbaikha. Tipraland ni, aboni ni, Kokborok Roman script ni file kasakha, cabinet kasakha. Abo ang khlaio, ani se chabaino. Ang samang, samang, samang cabinet tlang thangkha. Cabinet o final. Aphuru ang jotono lobby khlaiwi, jotono gosijak. Last o tamo wngkha. Iyen CM gosenai tongkha, Biplab Deb bo haino. File kasakha, CM ni o file sokkha. Kokborok Roman script khlailaini bagwi. Ang Biplab Debno sakha, mukhyamantri, bo asole borok kaham se. Bono sakha, "Di, nwng kaisa record khlai khlai Tipra," bang sakha. Nwng to tuktak khlaikha, bo thik tongo, tini hatai kotor khlaikha, Bormorano abo kaham, hatai berem khlaikha, abo kaham, kwbangma o phairok tuktak nwng kaham khlaikha, kaham, Bir Bikram ni birthday palaikha, hai khaikha, abo kaham. Kintu obo to bisi important ya. Ang sakha chini Tiprasani bagwi charta belai important sakha. Abo twi se Tripura o anchalik dol gothon wngo. TJS gothon wngo, TSF gothon wngwi chini charta dabi tong, major dabi tong. Aro kaisa khobjago Roman script, Kokborok. BDC bitaron kaisa khobjago, ADC, DC council mare abo khobjago, inner line permit khobjago. Aro bini tin charta bisingo ekta important demand khe Kokborok Roman script. From very beginning saka. Abo sensitive issue, language is very sensitive. Nini amalo Congress khailengliya, CPM khailengliya. Nwng jodi si Tripura o oro joto survey khaibi bai nukha, most of 90% people are in favor of Roman script. Nwng jodi omo khai khna hwnkhe nini sara jibon nini kaisa record wngnai. Ang mano lo bujang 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 bo convince kha. Biplab Deb no chini borok rok khulumnai hinwi saka. Nok nok nono khulumnai. Nini amalo kisa nwng o kaisa issue no twiwi nwng kaisa khaima khe belai hamnai. Ang bwswk chesta khlaikha aboni bagwi. Nini kaisa mukumu khe bo gosekha, last khe file kasakha, cabinet thang soikha, boni file sokkha. A jorago bo swngkha. Chini president swngkha, kaka NC no. "NC babu, apni ki bolen? Ektu montobyo den." Ang tongo, achugwi tongo. Bo tamo sakha phuru. "Ekta committee gothon koren naki," hino. Ang loge loge reply rikha, "What committee? Tam committee nang ba?" Ang Bangla bo sakha, Kokborok sakha, English sakha, aphuru khai. Committee always constituted. Three committee constituted during left front government. Pabitra Sarkar ni committee khlaikha, basa committee khlaikha. Nini Samadhan Tripura khlaikha, basa committee. Kumud Kumar Chaudhary khlaikha, tinta basa committee khlaigwi, they are all in favor of Roman script. How many committee will form again? You lingering, time consuming, yang saka. Hwnkhe bo hwnkhe bilo dibo. Tole pore. Kibi events. Paithangkha. Aborokno nugwi nang aswk khe bwkha tongthai wngkha ani jibono. O ang bahai si kok sama hai mang lang si belai. Ang bwswk porsim khlaikha. Biplab Deb gosejak. Ekmatro saboni karone hwnkha. Committee khlai dibo. Hwnkhe ang saka, aswk om committee tang khaba, committee. Ei committee swlaimani om kono meaning kwrwi. Ei om hai khlai chwng Roman script maliya. Otherwise, BJP sorkar komse kom cabinet pass khe khemo. Tini ang sama kok tini ang onek dojjo khe tongo. Nirok kaham khe sai mano. Jekunu party ni ekta niyom kanon tongo. IPFT party, recognized party, ba registered party. Chini all India basis o chini recognized party. Recognized party hwnkhe kaisa rule regulation alada tongo. Chwng independent candidate ya. Chwng independent MLA ya. Chwng IPFT MLA. Phiyaba chwng protek 3 bosor bosoro chini committee gothon wngo, change wngo. From the very, very beginning, NC Debbarma president, GS change kha, kwbangma change wngkha, president bongmo tongo. Tini ang to, ang bahaino GS wngmani prai 6 bochor wngkha. By election wng thango, hwnkhe chini niyom tongo, consensus wngbai hwnkhai. Chwng democratic chwng joto MCC member, chini prai 300 hai tongo MCC member all Tripura o. O 300 jon MCC rok vote rwo. Joto omo abo sini ya, age bo khlai chwng. Thangnai bochor bo 2019 o bo chwng khlaikha Khumulwngo. Chwng oro Dosra Bhavan khlaikha. Hake vote vote khlai pass wngwi abo elect wng thango. Omo hai system khlai chwng thangnai bo hai nuk tongo, chwng khlai laikha Dosra Bhavan o. MCC member election khlaikha, election rwlaikha, kaham khe khusi khe rwlaikha. Result makha, ani favor kwbang phaikha, ani bon bisa double makha ang vote. To photo bogo seinaya. Abo time tha seinai babro. Abo to public sakno sai mano. Ek mas pore khe tei gusna khaikha abo oboidho hwnwi kha. Abo tamo wngmani kok. Ei abo dukho nangwi nang, a chup wngwi tong. Ano onek borok advice khlaikha. Ukilo phaikha, nor phaikha. Sir case ridi, case, case nwng painai hinwi. Nini joto document tongo ni. Sa vote rw, ano joto tongo. 300 jon hai vote rikha. Aro bini chini election commission chon kha chwng. Hese procedure, hese rule and regulation system chwng follow khlaikha. Ano tabo tongo, kaus tongo. Borok ano soi rima tongo. Elected president ano borok election commissioner achukmani tinjon tongo election commissioner. Borok ano soi rikha. Ano submit rikha borok. Abo ano tongo. Vote sab sab abo ano list tongo. Ano onek borok saka nwng court case khlaidi, oboise nwng jekhano painai. Ang kha kaka sadharon proshno twilaiwi chwng jikon se party case lekhe pending thanai. Ang sai mano. Case lekhe to abo delay wngnai, 1 bosor mano, 2 bosor nangmano, 3 bosor nangmano. O daiti paiya. Rangni bepar tongo jaga. High Court case khe to Supreme Court case mano, phaio. Abo to thaklai mung kwrwi. Ang case bobo case rwnai. Hwnkhe abo bohrok painai paiya, delay wng thangnai. Abo wansugwi ang chup khe tongkha. Otherwise, ang case rikhe, ang srai se paio, ang ukil bai salaijak, kintu ang kha kha na, sadharon proshno twi case laikhe abo last hingsa. Obo hai rok anchalik dol, chikon se anchalik dol chwng. Chwng tamo khlai, chwng to like NGO se chwng. Anchalik dol hwnkhe like pressure group se. Pressure group like NGO se chwng. Abono ang uansugo. Oro jaga chwng montri chana bagwi, MLA chana bagwi, president chana bagwi jodi chwng abo twi torkha torwi tong khai, abono chwng important hwn khai, chwng tei party khlai maliya. Haikhe sir, norok to pressure group ba je regional party tongnai rok ba abo to hasuk kami amchaini lukurokni bagwino, Tiprasani bagwino norok to amtwi fight khalai tongo. Omo hai jagao tabuk 10,323 jara chakri thangnai, aborok bisingwi nai 3300 swk Tiprasa phwrwngnai rok tongo. Bong nukhung tabuk belai jwngjalo kalaijak. Je phuru 10,323 phwrwngnai rok tongmani borokni posting besibakno hasuk kami amchaio. Je matro 10,323 ni chakri thangkha hinwi sajakha. Jodio tabuk RTI ni mole borok saimankha bong chakri thangya. Hwnkhe aro to Tiprasa amchaio kwbangma school no phwrwngnai rokni obab wngkha, je jagao nwng Kokborok no Roman script bai hinwi saimani. Kokborok no phwrwng a jorao 10,323 rok jesa script bai phano wngrasthwng hasteo je script bai tongo, abo bai borok rwngnogo phwrwngna chengkha. Chakri thangmani pore kwbangma school o teacher rok bo kwrwikha, phwrwngnai kwrwikha, tabuk khe Kokborok porinai rok kwrwi, chwrai rok bo ma poriliya. Omo hai jagao tumung jodi norok Tiprasani bagwi nai tongo hwnkha khe, aaj porjonto Tiprasani kuno MLA, kuno montri borok je tabuk hunger strike bo khalai tongo. Supreme Court ni RTI ni bisingtwi bo saimankha bono chakri thangya hwnkhe, tangwi tabuk porjonto bono bagwi kok thaisa phano saya ba Bidhan Sabha twi saya. Aborok khe ba borok khe o Tripura ni Tiprasa ya da? O belai kheno serious matter. Ang jokhon montri tongphuru bo ang onek borok malaikha, ano borok phaikha. Ang borokno chubakha. Tini Tripura rajyo obo hai gatho gothona. Ani Bharat borsho se kwrwi na, 10,000 Haryana wngmani abo se kwbang ya. Abo 6,000 bwswk Haryana o. Paisa wngkha borokni phaino. Omo hai chakri chut tongmani. Kintu Tripura o sobse highest 10,000 hai chakri paikha. Abo belai serious matter. Abo twi ang jokhon montri tongphuru ang onek bar malaikha, borok ano phaikha. Ang mukhyamantri kok saka, Rotanath bo kok saka. Abo twi kaisa alternative phano ang saka. Thik ache, tumi borok chakri maliya, same post rimaya phano alternative khe rwmano. Abo ang onek babo kok tisaka. Chini montri rogo ta alternative nini jekono nini teaching post ya phano nini clerk ho phai. Clerk ta to kono 60-80% nangya. Nini peon pho hundi, clerk pho hundi, omo hai kwbangma post tongo. Mane non teaching staff. Obo hai khlai rok mano, ang saka. Bagwi chwng ma uansuknai. Ang feeling khlaio je, bises chini rok saka chini borok, ang teibo sai mano, abo tei ang porejak, ang bo Rairangpur porekha. Plus, jephano ang samani, chini borok hwnkhe maximum 3000 hatwi borok tongo. Chini borok khe qualify kwrwi. 50% mark kwrwi borokni, ek number. Borok TET bo romaya, borok B.Ed bo khaimaya. Chini maximum chini borokno abo effect wngnai, abo wng sio. Tamo khe chini borok mark kom. Ang nuk onek borok nukkha. Borok qualify mark kwrwi. Bo TET bo rimaya, B.Ed bo porimaya, bo to mali mali wngnai. Borok to buini bwsarok hwnkhe mark kaham wngwi borok TET rok rok thangbaikha baksa. Borok scope tongo. Chini borok to omo hai scope kwrwi. Maximum border mark pass khlaio. Master mai thangkha kaham kok, kintu aboroni bagwi ang khaka borokno ekta non teaching o phano alternative borokno chwng khaima khe ang borokni favor o kok saka, tabuk sai saonai. Tini ang omono ma hwngo, tini Bubagra, chini Maharaj bo jokhon tei uansuk kha, tabuk ang khnakha, ang bai bo malaikha, aswk phaino je Supreme Court o bo case khlainai, kaham kok naigrano tamo. Tamo khe ba chini nwng je sama hai, chini je ruling tongnai rok, minister rok ba chini cabinet minister rok, abo jodi si uansuk hwnkhe asole ang khlaimano, kisa khlaimano. Way out tongo, boni ekta somadhan tongo ta. Kintu abo sek sek khaijakya. Tini ani kok khe bo sanai, bisa ang Tiprasani kok ang ma sanai. Chwng dopha chikon sasa. Chwng jotono tabuk sai mankha. Ang hani bar bar hambai ma rwo chini Maharajno. Bobo ek somoyo convincing ya. Je statehood ba separate state. Abono bo convincing ya tongmani. Ano se bo onek ba kuljak. Kintu boni ta convincing kha. Sara Tripura borok to convincing kha. Tamo intellectual group, tamo satro, tamo jubok, jotono chini borok ta sai mankha. Chwng separate nango. Hai khe bo chwng khe da something the constitutional ni hoite chwng kaisa suraha nango chwng. Abono jotono sai mankha. Hinkhe tini chini Bubagra se chwngno koi tongkha. Jotono bo koi tongo, appeal khai tongo. Bai chwng thansa manglai sinai. Ang kha ko chwng thansa manglainai. Chwng mukti manna khe thansa mangnai. Tai thansani bisingtwi chwng ma hamjaklainai. Hamjaklaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, Bubagrani bisingtwi ang kha ko, ang poito khlaio, chwng mukti mannai, chwng suraha mannai. Ang ani bisas tongo. Abono ang sob somoi insist khlaio chini borok bo haino. Tini party no torjayagwi, pod no torjayagwi, chwng ang omono formal khlaimani. Chini IPFT khe chini borok tamo saba, chini joto joto siya ba, chini recognized party. Recognized party, kene, registered party hinwi borok gorbo wnglaio. Ang saka, INPT bo recognized party bole, TUJS, bo recognized tongmani age. Kintu borok pai thangkha. Nwng sabai recognize nai ba, public bai si bole. Hingke tabuk chini masa musu MLA tonglai do, masa musu neta tonglai do, IPFT o. Ang bai IPFT tabuk tongkho. Borok khe chini khe registered party, IPFT, hai rok abono borok tojak tonglai re gadi. Ang saka nai gadi, amo hai khe kono lab kwrwi. Politics kono permanent ya. Tini phano wng mano, politics o ang obono ma sao, joto neta no ma sao. Politics o kebo sotro kwrwi, kebo mitro kwrwi hai se. Tini ano onek borok rok ang saliya, BJP khai phaidi, Congress khai phaidi, ano onek borok offer phaikha. O 3-4 maso ang chup khe tongo. Ang onek kisu ma khamon. Even Delhi ni borok rok ang saliya. Borok ano onek phai, ani nok phaijak, onek phaijak, onek phaijak. Ang sakha na, ang chwrai phang sini jing, ang dophano hamjago, ang dophano samung khai thangnai. Mondir tongnai, thangnai, rang ba painai thangnai, abo kono bepar ya. Boni bai ang sao tini, chini borok rok aswk je chwng buktobugi wngmani, ang sago, tini chini borok realize wng tongo. Ang jotono saliya, neta ni mung asole chwng suffer wngo. Public kunu dus kwrwi. Jonogon kunu dus kwrwi. Borok ta hamjagwi na vote ri. Masa musu neta ni bagwi, joto neta no ya. Masa musu neta ni bagwi chwng ma suffer wngwi tongo. Abo ang tabuk realize poriskar wng thangkha isi. Masa musu neta ni borok naharmung, borok vision kwrwi. Borok naharmung kwrwi. Amo hwnwi chwng hoi derai tongo. TUJS khe chwng derai phaikha, TNV bo chwng derai phaikha, IPFT chwng derakha. Tabuk to kaisa Maharaj ni tini bisingtwi Maharaj ni bisingtwi chwng hamla, tamo saka, onek borok ano phai sapai, tabuk phai sapai. Chwng Motharok chwngno election paimani porego nok tokrukha, sokurkha, hai khaikha hinwi sao. Abo bo hwnkhe CPM khe hai makha? CPM abo chwng bwswk tokrukjakha, no saidi man? Ang nije tin bar attempt khaijakha butharna bagwi, CPM rok bai. Abo wngnai no politics o ba. Kintu nwng ani nok phai tokruk phaikha, abono nwng chini khai tongo hwnkhe, nini jati bai khe thangsinai ba. Politics bo wngnai no ba, ang sakha politics o permanent mungsa kwrwi. Nwng tini sotru, nwng tini mitru wng thanai. Kwbangma party tabuk national, regional wngthung joto party no tabuk nono bong dolo o samung khalainani bagwi nai koi o ba borok bai gwdalnani sao. Nwng to montri kwmai bo tabuk nono post kaham jaga rwna hwnwi bo to nwng thangya khe nwng khe tamo sir, o Bubagrani thansani yapiri o da senani barogwi tong ba wansugwi tong khe buphuru aro yapiri baroknai sa? Jotono jora manai singo. Chwng jora manai sinai, jora tongkho. Kintu ang tono poriskar wng thangkha. Ang already kok salaijak. Ekta ani kisa technical problem tongmani bagwi ang tongkho. Koidin bisingono, most probably, ang kok salai, ang Motha hapnai, abo to confirm thangkha. Ang bono to betray khlai maya. Ang bono bar bar sajak, tini Tripura rajyogo ekmatro kaisano tongsi chini lama. Chwng Maharaj ni bisingtwi songram ma khlainai. Kintu chwng Maharaj no naitong mungya. Chwng bono sahajyo ma khainai. Bo saichung samung khlai maya. Bobo dol nango, pal nango. Bobo loge nango, loge kaham nango bo. Tini bo nije jotono kobok tongo. Sudu ano sinimiya. Bo Jin Chaudhary ni bo kobogo bo. Even bo jottoni Rajaram bo kobo, jotto borokno bo CPM bi hiya, Congress hiya, BJP hiya, chini Tiprasa hwnkhe bo jotono kobogo. Joto thansa. Ang buino kobokma to boni chikon ya bole. Onek borok salaio, "Are chini Maharaj tang bo Jin Chaudhary nogo thang, tang bo hai nogo thang," sao. Kintu chini Maharaj ni example, tini bo hani bubagra, boni sob kisu tongo boni, bo tini chikon wngwi thango. Bo buini bo nogo thang bo kobogo. Nwng saideban even Sindhu MLA, bo nok bo thangjak, bono koina bagwi, ma malai khe bo. Je khoroksa bubagra aswk borok kotor, bo si tini buini ukolok ukolok hingwi tongo, kobogwi tongo buino, chini borok khe bujiya. Moro ano phai khe bo khe bura o chwng kha. Ei omo ang observe khe tongo. Chwng, ang obono ma sao, chini IPFT takbo ani kwbangma ani ukolok borok tongo. Takbo ano rok song phai thangbai kha, kwbangma neta tongo. Chwng, ang bono kok sai rogo, chini tei kunu lama kwrwi. Chwng nukha, Tripura rajyogo kwbangma neta thango phaio tongo. Kintu phiyaba, chini Maharaj ni netritwe, chwng bubagrano chwng ma hamjaknai, chwng bono ma chubanai. Bo chini bubagra, bo chini raja. Bo si nono tini kobok tongkha, nwng tamo bono respond rwya wngnai ba? Boni ba ang kha kao, chwng thansa ma thanglainai, ang koinai, kono oro ang bar bar kok sao, politics o kono sotru mitro kwrwi, tini sotru wngmano, khwna mitro wngmano, abo kono permanent ya. Chwng je wngma le wnglakha, tei kaisa most important. Ang kha kao mistake jotono khlai laio, ang bo khlai mistake, nwng bo khlai mistake, manushya matrno chaya khlai, mistake khlai. Kintu a dino chwng ma nakarnai. Abo nakarmani kwrwi hinkhai, forgive and forget wngya hinkhai, chwng tei khlai lai maya. Chaya sugya tongo, abono chwng ma khibnai. Okay, sir, paithago obo kaisa swngna muchungmani je, abono paithak je, khwnamani chwng, bubagra je tabuk je dophano hamjagwi tongmani, Tiprasa dophano, Tiprasarokno hamjagwi tongmani, aboni uklogo nwng Shillongo tongphuru bubagrano Tiprasarokni bagwi kok samani, bono je influence khalaimani, abo bwswk jati kubui sa? Abo sakhe belai ni kok kolok. Abo to chwng Ang to Shillong o poraikha. Ang Shillong o 92, 82 o thango. Dangani pore ang 82 o ang Shillong o thango. A jora Maharaj chwrai kho, baphro prai 4, 5, 6 rok porai tongna. Aphuru chini borok ang kwrwng laimani. Even jut amalo bahaino nok saimano, TUJS Congress government, aphuru to Maharani tongo minister, revenue minister, aphuru bo ang bo bai kwrwng lai tongmani. Ang boni onek samung khlai, aphuru ang TSF khlai tongo. Phiyaba Maharani ano nahogo, ang boni PA hai khlai samung khlai tongo. Boni PA hai khlai ang boni logi thango, boni file o tlango, khlai ang boi aphuru bo tini sinlaimani. Plus, Rajbari hwnkhe ani khe khub borok bai paribarik belai khe ani family hai wng thangkha. Tei chini Boro Kumari Pragya, bo to ani classmate si, bo bai ang same class o porego. NEHU University bo chwng thansa, bo porego geography, ang porego sociology, chwng room gana gana. Bo bai ang hese classmate hai wng thangkha bo bai, same year chwng pass khlai laio. Bo porego Loreto Convent o, ang porego Saint Edmund School o, bo porego Saint Mary's College, ang porego Saint Edmund College, chwng ekdom college gana gana. Hwnkhe aphuru sing bo bai ang khwk singlai phlaio kaham no. Bono thango phai wng laio. Ano borok invite khlaio, YouTube borok boni birthday rogo, boroni din kaham rok khe borok ringwi mai charogo. Omo hai khe borok bai ang phailaimani. Hwnkhe Maharaj khwk chwrai khosi. Hwnkhe abo hai rok borok taphuru muitu manna je Maharaj chwrai se aphuru ang bolaima bo to chwrai kha. Boni pore bo thangkha, pore thangkha, bo Kolkata, Delhi thangkha na, aphuru long boi malai liya. Omo hai khlai boi malai phano ang boni buma bupha bai ang daily malai tongo. Boni bai hwnkhe to ani classmate si, bo bai ang daily malai tongo. Omo hai khlai bo bai ang somporko wng thangkha. Hwnkhe ang tang muitu mano, Shillong o jokhon ang TSA ni president tongphuru, ang kha kha, are chini Maharaj tong ble. Borok bai to kebo close kwrwi ang sara. Hwnkhe ang phuru sangkha, aro Maharaj tongkho, hwnkhe Maharaj tongo, sakha di, chini kaisa function tongo, TSF freshers hinwi khlai laio, Shillong ni freshers, TTSF, TSF freshers ta Shillong o, aphuru ang president. Abo gothona wngkha na 92 rok wngkha na, 92, 1992 rogo. Ang bono sakha, Maharaj, oro phaidi, borok belai chwrai rok belai hamjaknai, borok siya, oro chini Maharaj tongo hwnwi, chini birat function tongo, prai 500-600 borok kuthumo, joto educated mangno, NEHU porinai, college porinai, bwrwi chwla prai 500 hai borok tongo, borok phaibainai, nok kisa phaidi. Hwnkhe 92 tei 93 ni abo ang pok thangkha year. Aphuru Maharaj tei Maharani no chwng chief guest khlaikha. Aphuru prothom bono chwng nahormani. Hwnkhe aro TSF borok chief guest khai phaikha, aphuru Maharani phaikha, Maharaj phaikha, obo to chini Maharaj bo phailiya na bo, khe Boro Kumari phaikha. Hwnkhe tei ang muitu mano tei kaisa tongo chini IAS officer, BK Debbarma, direct IAS, bo khe Khasi bai kaijak kha Shillong o, tabuk bo tongo Shillong o, bo chief secretary wng thangkha, BK Debbarma, bo Kotta ni group rok borok, BK Debbarma phaikha, bo khe aro IAS officer, tei nini Maharaj phaikha, Maharani phaikha, tei Pragya phaikha, Boro Kumari. Haikhe borok, aphuru theke, aphuru borok bwswk khusi wngkha, borok uansugwi maya je Shillong o chini Tiprasa rok se tongo. Abo borok English kok sama rok khna kha, chini dance rok nukha borok, chini mami tar tamo nukha. Aswk khe tongthokjak kha Maharaj ta, boni jibono bo nukya khona. Hwnkhe bo eto din pore go, eto bosor pore go, Shillong o hai jaga o, ani chwrai rok se kwbang, jotono MRC porai tongo, college porai tongo, nini smart chwrai rok, bhaini bwrwi chwrai rok, ekdom English salaio, English lecture rok laio, dance khlaio. Abo nugwi chini Maharaj, abo thwiya kha phoro, chini Pradyut Kishore ni boni bupha Maharaj, bo khusi wngjak kha. Ei aphuru ni ote twrwk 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 khlai bo TSF rok bo kwrwng kha. Aboni thekano dophano hamjaknai. Abo thekano borok Tiprasa borok feeling phaio. Aborok ekta itihas wng thangkha, aborok ani Abo to itihas sir. Tobe tabuk jora se naisingwi tongsinai, je jora o se kok sanai, kisa jora ni pore no nwng motha bai no gwdalnai, obo to jora kok sanai. Abo nwng na bwle sir? Abono, main khe abono, hwnkhe jora naising tongo, immediately wngwi thangnai. Tei kaisa ang kok sana muchung khnai di. Chwng to bugima bangkha. Ang to tak 50 bosor ni upor wng thangkha. Ang danga bo nugwi phaijak. 80 danga o aphuru ang juan chwrai. Onek kisu ang nugwi phaikha oro. Chwng bwswk khe aphuru binoy mankha. Ani abo ani thagu ani chuchu. Ani bwskango tlang thango, romwi tlang thangjago. Swprak tlang thangjago ani chuchu. Ani chuchu ni hwnkhe abo tamo tongmani silai tongmani, dui nal silai. Age tini silai tongo. Ang bo aphuru kokjak, silai tongkhe chuchu ni kunu bo to bura borok, mung kunu kintu boni silai tangwi tong hinwi bono swpragwi tlang thangkha bugwi army rok. Chuchu bura da, bo Ingreji maya, Hindi maya. Hwnkhe bo kok swngkhe kok samaliya hwnkhe haino tup tup swpragwi. Ani chuchu no sini gadi. Prai aphuru boni 60-70 bosor wngkha na boyos. Tlang thang jelo wngkha. Aphuru nukha ang, ba, aswk to oporad. Chuchu kunu khaima kwrwi bura borok aswk tongo nogo. Bono se chini silai tongo hwnwi bono swpragwi tlang thango, bui tlang thango, jelo dai rikha. Asole chwng nukha chini borok tang chwng biron mamba. Chwng khlai laikha nini Congress, abo Congress tongo, CPM, TUJS tongo. Phiyaba chwngno chapnai kwrwi ang nukha. Chini dabi rok kisa man thangkha kheno chwng paui thango. TUJS strong tongmani. Ang abro chwrai sobse ano kwrak khaini khe TUJS se. Tangwi danga nangba asi danga. TUJS rok bonda khoma bai se. Borok indefinite period bonda khokha borok. Je chini dabi maisa porjonto borok bonda khokha. Abo twi srijing bai danga. Omorpuro bulai kha. Omorpuro chini borok noijon ekla to butharjak kha. Aro Jamatia rok bini Omorpuro, abo ang sai mano. Hwnkhe a jora bwswk chwng thang tonglaimani. Ang nukha, mokla nukha. Sir, abo to chapjaknai kwrwini bagwi se aswk, je TUJS hai kwrak, ba IPFT hai kaisa kwrak anchalik party tabuk, IPFT kisa kwmanani lama haino hwnwi nai lukurok salai tongo, hwnkhe TUJS to tabuk kwrwi kheno hwnwi mano. O jaga o Bubagra tabuk norokno, jotono thansa tamo Congress, tamo CPM, tamo BJP, jotono no thansa ni yapri o yapri sena phaidi hwnwi kwcharma o hwnkhe, chwng to sakha je jora o abo thangnai hwnwi. Obono right time ang kha ka o. O jora chwng khasiliya ang khai. Moras bar bar sai tongo, 2023. Aphuru chwng khela khainai. Tini jora to hai thangwi tongo. Tabuk nwng nainai chini rok kwbangma hajar hajar bekar. Kunu bo samung kwrwi, kunu asa kwrwi, kunu hope kwrwi. Drug chalaio, hai chalaio, samung se tanglaio, tangwi kunu hope kwrwi. Ang MA pass khaibo chakri maya. Engineer khaibo chakri maya. O jorao chwng obo nang sao, dohe chwng bar bar sao, chwng ADC je tak tongmani, District Council, abo to nam mato kola pato se. Chwng statehood to nangwi tongo, abo to joto sai mano. Chwng dore si statehood maya wng khlai, chwng tei thansa wnglai maliya. Ang je buchi mani ta. Obono naharwi no bwskangni 23 ni election no thwngdwng bodol, bahai khe ba rajniti bodol, obono no bwskango tonjaknai main mudda abono wngna. Ani, ang teibo sai nangkha, chwng to pressure group se. Jekunu anchalik dol, chwng pressure group khe ma tongnai. Group. Jephru pressure rok maya khe abo bai thangnai. Taromdi chwng 2023 o chwng thansa khe bachalaikha, chwng thansa mari o chwng bachalaikha. Chini tongo 20 ta seat tongo. Tei bad baki 40 ta borok tongo. Ar bini SC tongo 10 ta. O 20 ta o dore chwng, ang age bo kok sao. Age, onek age bo kok saka. O 20 ta seat o chwng capture khaimaya hwnkhe. Kintu abo 20 ta seat National Party bai ya, BJP bai ya, Congress bai, CPM bai ya, anchalik dol bai. Tongkhe anchalik dol hwnkhe tei freedom tongo. Kok sanani, bomo khainani chini freedom tongo. CPM rok o ya da ba, 19 ta seat maya da ba borok. GMP rok ta, Tiprasa rok. Kintu tamo khlai borok, o chapjalai borok. CPM rok 19 ta dokhol khaikha borok. Tini ST seat, 20 ta bini 19 ta. 19 ta o borok onek kisu khlai mankha mung. Kintu borok kunu kok sarakya. Tangkhe borokni kaisa party ni system tongo, rule regulation tongo, khlai maya. Abo wngkhe chwng CPM khaiwi chini bethaliya chwng sai mano, chini kunu upai kwrwi chini, kunu kok samaya, kunu logic hamaya. Congress khai bai ekui obostha. BJP tabuk tongo nini ST cell, amo tini Janajati Morcha. Tabuk borok tongo, 11 tongo, 11 jon tongo. Borokni thansa wnglaikha borok. Ang nukha BJP, ang borok bai khlai laikha bini thansa. Ang waisa phano nukya kho je chini Janajati Morcha ni chini MLA 11 jon thansa khe bachalai mathaklaimani. BJP rok 11 jon tongo MLA, Tiprasa MLA 11 jon. Ang waisa phano borok 11 jon khe borok chaplaimani. Borok 11 jon khe chap do nwng BJP khe khaitoni kok kwrwi. Nwng 11 jon tongwi nwng chaplai kaisa dabi tisana ba nwng. Borok kaisa thik ache, borok je nangma dabi tisadi borok. Borok saka jokhon BJP chwnglai phuru borok kono ano kagoj tongo. Borok state, borok autonomous state tamo borok san kaya da ba. Janajati Morcha rok. TTC. TTC ya. Abo khe chwng sanma tamo se borok. State council tamo kaisa khlai kha borok. Borok memorandum submit khai kha. Abo borok khub khorsa laiya. Hwnkhe ang tak sanai khe si chwng onek buktubugi wngkha. CPM khlaikha, Congress khlaikha, BJP khlaikha, chwng biran mansukha. Chwng satokjakha, chwng justice maliya, chwng biran mankha, abo sotto. Oboni yak chwng bahai katanai. Ang khe abo se sobchang torjago. Chwng khe se birman mai tongmani, sarojak tongmani, bui chikon nukjak tongmani, aboni hoito chwng bahai katanai. Bo lama twi hin katanai chwng. BJP khaiwi, Congress khlaiwi, CPM khlaiwi, ang abono bihas khlaiya. Chwng a yakni katina hwnkhe ekmatro thansa mangnai. Chwng bai thansa mangnai. Thansani bisingtwi ya khe chwng ya, thansa su thansa ya. O thansa o chwng hamjalaima tong nangnai. Tei nakarlaima tong nangnai. O kok sao, nakarlai tong nangnai, hamjakma tong nangnai, hamjakma kwrwi, nakarma kwrwi hwnkhe thansa bo wngya. Thansa tong nangnai. Thansa no hamjakmani bisingtwi nakarmungni bisingtwi no thansa. Haya khe thansa tongwi maya. Thansani phaisingno yapri senani baruk jak sini Sir Mebar Kumar Jamatia. Phiya abo jora se kok sanai. Jora tini bagwi aswkno phainai panda rogo tei waisa norokno, norok bai malainani kok kwcharwi jotono no hai hai hambai. Sir no bai belai belai hambai. Hambai, khulumkha, Khumpui Devi no belai hambai ma rwo. Hambai. বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স, এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন, প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai yakho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio, hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai, tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Anibo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe to thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norok bo jotono phaibaidi Dhanteras Dhan Samriddhi phro. Hambai. নমস্কার। Pan card, আধার কার্ড কিংবা বৃদ্ধ ভাতা পাননি যারা এখনো, পাইবেন সবই হেতা, পাইবেন সবই হেতা। মেলা হবে, শিবির হবে, যার যার জায়গায় দাবি দাওয়া যা আছে পূরণ হবে ভাই, পূরণ হবে ভাই। সরকারের লক্ষ্য শুধু সবার উন্নয়ন, তাই। চাইতে হবে, হবে রে ভাই প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন মা বোনেরা, শোনেন দিয়া মন। নারী সশক্তিকরণ চায় সরকার প্রশাসন। কালো ধোঁয়া থেকে তারা মুক্তি পাইছে, উজ্জ্বলা যোজনা তাদের হাসি ফুটাইছে। এইভাবে তো মহিলাদের হবে উন্নয়ন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। Chakri thangwi se tongkha hwnkhe nwng ano kagoj rwdi, ani mungwi nwng termination letter issue khaidi. শিক্ষিকা প্রেগনেন্ট অবস্থায়, ওনার পেটে বাচ্চা, গোল্ড মেডেলিস্ট, উনি এই চাকুরি যাওয়ার পরে মানসিক অবসাদে, আত্মসম্মানে হানি হওয়াতে উনি সুইসাইড করে পয়জন খেয়ে বাধ্য হয়েছে। Khulumkha, lamsogo Khumpui koktwmao. Ang Sumili Debbarma. Tini ang phai sokpaikha 10323 ni hunger strike khaima jagao. Orient Chomoni, opposite to Reliance Trend. Hwnkhe borok tini hunger strike khaima din kai thangkha. Hai phano borokni tamo hai obostha tong, phaidi chwng thaisa thaini khwnai nailaino. 10,323 teachers rok tabuk 31st March 2020 ni simi chakri thangkha hwnwi nogo rwi rohorjakha. Hai phano ang kisa swkangni simi agogwi nini question ang answer khlaina digi thangsinai. Naidi, 10,323 teachers rokni issue 2014 ni simi chengmani. Amo bahai khe chengkha kwbangma je chakri o participate khlaiwi jara unselected candidate, borok case file khaimani yagul, amoni bisingtwi se o je puila problem chengnani digi thango. 2014 o puila judgment pass khaijak phuru a jorao SC Das tai bini logi Justice Deepak Gupta tongo, double bench o puila judgment pass khlaijago. Amtwi kheno 10,323 teachers rokni puila chengmani. Amoni yagulo 2014 o o judgment no Tripura government, a jorao CPIM government tongo. Haikhe 2017 o borok Supreme Court o a jagao thangwi yakui borok judgment no challenge khaikha. Amoni yagulo judgment ni verdict rwjakkha. Verdict rwphuru amo amtwi kheno rwkha je 2014 Tripura High Court o je judgment je rwjakmani, same judgment borok bo bohol narwgwi rwkha. There was no change made in the verdict in 2014 and 2017. Haikhe a jorao 2014 o Verdict pass khlaijak phuru, pass khaimani ulo amtwi khe verdict rwkha je 1st January 2018 ni simi o je 10,323 teachers rok ad hoc 6 months ni bagwi khlaijaknai. Haikhe amoni yagulo BJP sorkar haimani yagulo borok o je 6 months extension no tai 17 months extension tlangwi thangkha. Amoni yagulo 31st March 2020 ni simi hwnkha hwnkhe chwngno nogo rwi rohorbaikha je norokni chakri thangkha hwnwi. Kintu tini amono sana muchungo je 10,323 teachers rokni soi soi khe chakri thada thangkha. Amo chwng to saino mankha, lukurok norok saida manbaikha je 10,323 teachers rokni soi soi chakri thada thangkha. Abono tamo lukurok swngo. Amorokno kaisa lukurokni swngmung. Haikhe tini o je day 10 ni, je day 10 hunger strike ni bisingtwi amono ang lukurokno kaisa kok tunna muchungo je 10,323 teachers rokni chakri thangyakhu, tamo khe thangyakhu amo bo ang sai khwnarnai. O je chakri thangyakhu ni bagwino tini chaya nangya khlaiwi tini bai hwnkha hwnkhe 10 din romwi o jaga achuk laijak. Hor sal 24 ghonta norok oro hai khe hwnkhe chwngno mannai, tabuk chakri bahai khe thangyakhu amono ang sai khwnarnai. Puila je 2014 judgment, tai amoni yagulo 2017 o judgment rwjak phuru, hoito ba kwbangma public rok o judgment no poriwi naiya khuna. Chakri thangkha hwnwi khwnakha, kintu biyangtwi khwnakha, press release, press media, print media, tai kwbangma source twi chakri thangkha hwnwi khwnakha. Kintu chwng khoroksa bekti 10,323 teachers wngwi sana muchungo je judgment ni mote chakri thangyakhu. Sabo saboni thangyakhu hwnkha hwnkhe jara case kwrwi rok, case kwrwi rokni chakri thangyakhu. Case wngphuru je 10,323 teachers no twiwi puila case wngphuru in total 462 jonni mungwi se case wngo. Haikhe judgment o amono sao, chwng bare bar sawi tongo, repeatedly sawi tongo je 127 para hwnwi amo kaisa point swijak tongo je judgment o, Supreme Court ni judgment o, as per 127, a jaga o amono tongo je ang norokno mo kisa poriwi no khwna rwsiwano je 127 o tamo swijak tong je Supreme Court ni judgment. Since we have set aside the revised employment policy, which applies to a large category of posts, we would like to make it clear that our judgment shall be prospective in nature and shall not affect the appointment already made. Appointment already made, unless the said appointment are already under challenge before the court on the ground that employment policy is illegal. O jaga bo policy no saka 2003 ni je recruitment policy. 127 o amono sao je employment policy 2003 no judi no challenge wngwi tongkha hwnkhe se bini chakri thangnai. Whereas je recruitment already made shall not be affected. Je appointment already made shall not be affected. Borok affect wngnani kok kwrwi o je 2017 ni judgment ni mote. Haikhe tini amono je education department tai Government of Tripura ni yago kaisa swngmung kotor je 10,323 teachers rokno norok bahai khe terminate khaikha. Je jaga judgment o employment policy no twi judi no challenge hwnwi tongkha hwnkhe se bini chakri batil. Haikhe appointment already made shall not be affected. Haikhe tabuk lukurok norokno sasiri je 10,323 teacher rokni chakri bo jaga thangkha, bahai khe thangkha. Tai recently teibo proman rwnani bagwi Supreme Court ni RTI pointo chwng khlai laikha. 10,000 ni bisingo 6-7 hajar borok RTI khlaikha. RTI sai mankha na je Right to Information Act. Omo wngkha je kunu borok je Indian citizen bongni kaisa legal rights, constitutional rights je RTI khlaimani bisingtwi nini swngmungno nwng reply nanani nini kaisa odhikar tongo. O odhikar ni bisingtwino tini 10,323 teachers rok RTI khlaiwi 6-7 hajar borok RTI khlaimani bisingtwi sai mankha je borok party si swnamjakya. Belai khe uanama singsa kok. Court o tabuk SLP number tongo, amono twi bang sana thangnai. O je SLP number je termination 2017 o je termination khlai phuru, je 31 March 2017 je termination khlai phuru, a jaga kaisa SLP number tongo. 18,000 something. 18,993. Tai a jorao a SLP number Tai tabuk o jorao je RTI khlaijakmani, 6-7 hajar teachers rokni bisingtwi je Supreme Court o RTI khaijakmani, o jaga bo same SLP number swijak tongo. 17 o saka je o SLP number ni bisingtwi nini chakri thangkha hwnwi. A SLP number amono ang sanani dige thango. O SLP number ni bisingtwi a jorao 2017 o UK Chakma bo director a jorao bini signature ni bisingtwi joto terminate khai rohorjakha. Haikhe tabuk recently RTI khaimani bisingtwi sajaokha Supreme Court je o SLP o nwng party singya. You are not made a party in the said case. You are not covered by the said judgment. You are not made a party. Party singjakya. Haikhe o jagao ang petitioner boya, ang respondent boya, ang case rwnai boya, ang case rwjaknai boya. That means I am not a party. Haikhe je borok party singya hwnkhe bini chakri bahaikhe thanai? Jara case khlaijaknai rok ba jara case khlainai rok borok se o jaga to party ble, je o je Tonmoy Nath versus State of Tripura, borok se o jagao party. Haikhe ang tini Dipankar Debbarma wngwi nongni bwskango sai tongo. Ang nije bo RTI manjak, Dipankar Debbarma, son of so and so, you are not a party in the said case. Haikhe tini ani mungwi ang party singya hwnkhe ani chakri bahaikhe thangkha ba, belai khe uanama singsa kok. Tai ration card o bo ani employed hinwi swijak tongo. Tabuk ani chakri kwrwi, ration card o ani mung tannani thangkha, ang to chakri thangpaikha. Haikhe ani o je employed no unemployed khai rwdi hinwi saka ang ponchayat o thangwi. Kintu tam saka nini termination letter tubdi hinwi sao. Haikhe tabuk swk jora ang ration card o termination letter se rimya kho. Je ani chakri thangkha hinwi ang proman se rimya kho. Karon hwnkha hwnkhe tini swk jora tabuk 2022 bisi choliwi tongo. 2017 ni simi 2022 sokpaikha. 4-5 bosor romwi Education Department, Government of Tripura tini phano je Dipankar Debbarma nini chakri thangkha hwnwi kaisa kagojo swi rimya kho. Tamni bagwi omono proti 10,323 teachers rokni bwkhao kaisa swngmung kotor. Chakri thangwi se tongkha hwnkhe nwng ano kagoj rwdi, ani mungwi nwng termination letter issue khaidi, kintu rimya. Amono kaisa 10,323 teachers rokni demand. Ani chakri judi no thangwi no tongkha hwnkhe nwng ano termination letter rwdi. By name, bahai khe ani chakri thangkha nwng bujokdi, ano sabo case khaikha nwng bujokdi, er pore nwng ano termination letter rwdi. Ang nawi painai. Kuno dino o jaga chaya nwngya, chaya nwngya wngwi je Agartala sohoro haiwi o jaga andolon khainani kemoni dorkar kwrwi. Tini judi no soi soi chakri thangwi tongkha hwnkhe lukurokni bwskango nukjak khlamo, nukjak glak khamu je ang ani bwsa bwtwi rokno bahai khe pusinani ang oino lama bebosta khaikhamo, chakri thangwi no tongkha hwnkhe. Haikhe chakri thasi thangya hwnkhe tabuk amono chwng o je hunger strike ni bisingtwi khorang tisao je sorkar norok je illegal babe je terminate khaimani chini chakri kiphilwi rwdi. Omono chwng khorang tisao tai je 2017 o je 31st March, 23 tarik December o hwnkha hwnkhe order copy tikhlaio. Haikhe 31st December 2017 ni simi nokni chakri kwrwi kha hinwi sai rwkha. Haikhe a order copy o je High Court, Supreme Court ni kok simi swijak, SLP number swijak je nokni chakri thangkha, saboni chakri thangkha mung se swijak kwrwi. Amo bomtwi kahai order copy. Belai khe uanama singsa kok. Order copy bai terminate khaikha, kintu order copy o saboni chakri thangkha amo mention se khaijak kwrwi. Haikhe chwng ki mani nai manai? Amo lukurok bo norok nokni yabo kaisa proshno kotong mano. Order copy o khoroksa borokno terminate khaina thangkha hwnkhe chwng to 2010 o chakri mano. Chini qualification chukmani bisingtwi kwbangma je rules and regulation follow khlaimani bisingtwi chwng 2010 o chakri mankha. Kintu 2010 o chakri manmani bore 17 o je nwng je department je terminate khaikha, kaisa termination ni service rule conduct tongo. Je khoroksa government employee no terminate khaina hwnkhe nwng bono bare bar nwng show cause notice ma rwnai, public notice ma rwnai, individual babe, personally babe nwng bono notice ma khainai, tai public notice ma rwnai, je phona nwng report khai phaidi, tamni bagwi je nwng haiya. But tamo wngkha, je ani chakri je bahai khe thangna nangkha, amo nwng ano puila nwng ano show cause notice rwna nang le. A jora khe department khalai liya no? Na, khaiya. Tini swk jora Show cause notice kaisa phano kwrwi, bahai khe wngwi man? Direct kaisa common memorandum, not even termination letter, common memorandum ni bisingtwi tini 10,323 rokno terminate khaiwi illegal babe 10,323 rokno tabuk education department sorok kinaro chaya nwngya khlai achukrwi tono. Kintu o jagao tini chakri khlaiwi bwsa bwtwi bai khe chwng nogo tongnani tongmani. Kintu tini chaya nwngya khlaiwi 10,323 rok o jagao andolon khlainani nangkha. Teibo sanani thangkha hwnkhe 2014 tai 2017 Supreme Court je judgment wngphuru, a jorao case bahai khe wngkha, kaisa wngkha policy no twi challenge wngkha, kaisa wngkha selection no twi challenge wngkha. So policy plus selection in total 462 jon challenge khaijakkha. Amo wngkha challenge khaijaknai rokni part. Tai koita writ petition tag wngkha? 58 writ petition tag khaijakha. Tag khaijakha mane borokno jotono kaisa jaga thumwi rogwi kaisa common judgment rwjakha. Common judgment amo ang thasingo samani je 127 ni mote je policy no twi nini challenge tongkha hwnkhe nini chakri batil hwnwi. Hai khe a jorao 58 ta writ petition tongmani, kintu kaisa writ petition tongo, writ petition number 537. Amo wngkha hwnkhe AT teacher, science AT, graduate teacher rokni, borokni hwnkha hwnkhe bo bongni bo chwngbai baksano tag khaijak tongo, kintu borok tabuk bo chakri o khlai tongo, chakri khlai tongo, beton manwi tongo, regular bo wngkha recently. Hai khe bongni bisingo chwng je 462 jon je hwnwi samani, bongni bisingo char jon challenge tongo. O 462 jonni bisingo no char jon science AT 2012 jara mannai rokni bisingo char jon challenge tongo. Chini bisingo 458 jon tongo, tai bongni romwi char jon romwi 462 jon in total. Hai khe amono kaisa swngmung kotor, chini chakri khe thangwi paibaikha, science ni chakri khe bahai khe torogwi tongkha. Je jagao ek loge se 58 ta writ petition no tag khaiwi Supreme Court, law of the land, je chini education minister all the time je repeatedly sawi tongo law of the land. Hai khe law of the land je jaga tag khaiya kuwi common judgment rwi rwkha. Norok tamni bagwi Tripura government education department norok tamni bagwi law of the land ni kok naiya wng tini? 58 ta writ petition jagao kaisa writ petition no hwnkhe nokni khajani khlaiwi norok chakri khlai riwi tonwi tonkha. Tini beton bo manwi tongo, regular bo wngkha. Hai khe tini 10,323 teachers rok tamni bagwi deprive wngnani nangkha? 10,323 phwrwngnairokni bising wngya hamphano 3000 sai kwbang Tiprasa bosongni phwrwngnairok tongo. Ar 10,323 ni bising jara phwrwngnairok borok jotono hasuk kami amchaiono posting tongbaimani, abo bai Tiprasa amchaini lukurokni hamkrai wngwi tongmani rwngni khetre haya khe ba jara phwrwngnai borokbo 3000 ni sai kisa kwbang Tiprasarok tongbaimani. O jagao 3000 sai kwbang lukurokni chakri thangjak. O jagao chakri thangjak khoroksa tongo, chini takhuk Prashanto. Dara 10,323 ni bisingo to 3000 ni sai kwbang Tiprasarok chakri thangjak. O borokno tei norok kuno jara Tiprasa hamkrai nainai, Tiprasani bagwi kok sanai neta netri rok bai, leader rok bai, minister rok bai norok kok da salaikha? Hambai puilano Khumpui channel no. Kok hwnkha khe naidi, chini kwbangmano leaders rok, jesa party ni leader phano jonojatini je wings tongnai rok, borok jephuru phano sao jonojatini unnoyon khlainani bagwi chwng samung khlai tongo. Ultimately jephuru vote bank phaio aphuru simi borok kokno sao. Kintu tabuk sak jora chini aswk 33 chini Tiprasa oro tongo, chini teachers rok terminate wngmani pore ta phano thaisa phano kuno political party ba kuno political leader ni bwkhaktwi chini bagwi kok samani, chini favor kok samani chwng ta phano khnaya kho. Nwng tamo kuno student organization phano wngthung, hai khe kuno employee organization phano wngthung, Tiprasani bagwi thaisa phano kok samani khnaya. Aro naidi, nwng CPM ni kaisa wings tongo boni jonojati rokni GMP hinwi. Tabuk sak jora borok thaisa phano chini Tiprasa aswk kwbangma 25 bosoro borok je chini bagwi unnoyon khlai hwnwi sai phaimani. Jodi no kubuni unnoyon khlai tongkha hwnkhe o jaga, bo jaga o chini Tiprasa rok deprive wngwi tongkha. Abo aswk ang GMP ni simi samani ya. BJP ni tabuk Jonojati Morcha ni bongni bo kaisa part tongo. Borokni borok bo thaisa phano chini Tiprasa ni bagwi kok samani ang tak phano khnaya kho. Chini student organization tongo, TSF tongo, TSU tongo, tabuk sak jora aswk chini Tiprasa rok deprive wng tongmani o jaga thaisa phano kok samani khnaya. Phiya o jagao Bubagra bini rang bai khe, bini rang swbainai, Supreme Court o kaisa norokni bagwi hwnwi nai Bharatni khoroksa je kaham ukil Kapil Sibal no talangwi nai bo aro case khalaina nai tongmani, abo bai khe norok khusi ya da? Actually, case to bo je case khlaimani chwng obosoi khusi tangwi tongnai, kintu ultimately o case cholimani yagulo bwswk din cholina abo kebo saimaya. Chwng solution tabuk se nango. Tamoni bagwi hinkhe chwng saimano Supreme Court tei High Court ni verdict o je tongmani chini chakri thangya kho. Chini chakri 100% chwng thangya kho saimano. Aboni bagwi case khlaikha chwng bono aboni bagwi appreciate khaio, bini bo case khai tongthwng. Kintu chwng government no sanna mani kaisa chini job se thangya kho hwnkhe chwng tabuk case tamoni bagwi thanai. Bo thangthwng chwng abo bini personal matter chwng abo saimaya. Ebong chwng bono hambai bo yapharo bo case khlaina thangmani bagwi. Ani kok omo hai se, je jagao chwng tabuk recently thaichungo chini khoroksa takhukno sai thangkha, RTI ni je mule chini chakri thangya chwng sai mankha, plus chini Supreme Court tei High Court ni je judgment o totally aro 127 para clearly sijak tongo, aja keboni kisu songkhok borok se aro effect wngnai, kintu 10300 ni jotoni bai chakri thangya. আপনারা তো বিজেপি সরকারকে প্রতিষ্ঠিত করার জন্য এবং রাষ্ট্রবাদী সরকারকে প্রতিষ্ঠিত করার জন্য অনেক অনেক আপনারা ত্যাগ স্বীকার করেছেন এবং বিজেপি সরকারও প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। সেই রাষ্ট্রবাদী সরকারের কাছে আপনারা আজ হাঙ্গার স্ট্রাইক করতে হচ্ছে কেন? দেখুন, 10,323 ইস্যুটা আমরা যতবার পূর্বতন বলুন আর বর্তমান বলুন বলার চেষ্টা করেছি যে 10,323 প্রকৃত অর্থে শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত সবার চাকরি আদালতের রায়ে যায়নি এবং 10,323 চাকরিচ্যুত শিক্ষকদের এই যে একটা অভিশপ্ত সংখ্যা, বহুল প্রচলিত, বহুল চর্চিত এবং আজকে দীর্ঘদিনের প্রত্যেকটা মানুষের কাছে একটা আলোচনার একটা বিষয়বস্তু। তো সে জায়গায় এই 10,323 নামক সংখ্যাটা জাজমেন্টের কোথাও পাবেন না, যেটা আমরা পূর্বতন সরকারকেও বলে আসছিলাম। আজকের দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে যে কথাটা আপনারা বলেছেন, আমরা কেন ত্রিপুরা রাজ্যে 2018 বিধানসভা নির্বাচনের পূর্বে এই ত্রিপুরার প্রত্যেকটা নাগরিক দুহাত ভরে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠার জন্য আশীর্বাদ করেছেন বলেই ওনারা ক্ষমতায় এসেছেন। 2013 বিধানসভা নির্বাচনে যাদের 1.5% ভোট ছিল, তারা 2018 বিধানসভা নির্বাচনে শাসকের ভূমিকায়। ত্রিপুরার মানুষের, অগণিত মানুষের প্রত্যাশা ছিল দীর্ঘ 25 বছরের টানা সরকারের যে ঔদ্ধত্য এবং যে অহংকার, যে দর্প এবং মানুষকে মানুষ হিসাবে একটা সময় বামের নেতৃবৃন্দরা ভুলে গিয়েছিলেন মানুষকে মানুষ হিসাবে বিবেচনা করতে। ঠিক তার একটা জ্বলন্ত উদাহরণ শিক্ষা দপ্তর থেকে ত্রিপুরার মতো একটা ক্ষুদ্র পাহাড়ি রাজ্যের পার্বত্য এলাকার প্রায় একসাথে 10,323টা শিক্ষক পরিবার চাকরিচ্যুত হয়েছেন, যাদের মাথার উপরে আকাশ ভেঙে পড়েছিল 7 মে 2014 সনে। এমতাবস্থায় আমরা আজকের দিনে বলবো, যেটা বামফ্রন্ট ভুল করেছিল, তার ভুলের খেসারত দিয়েছেন। আজকের দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা বিজেপি সরকার গঠনের ক্ষেত্রে যেমন Code of Service Conduct Rule violate করে আমরা সরকার প্রতিষ্ঠার জন্য কাজ করেছিলাম, ঠিক আজকের দিনে দাঁড়িয়ে আমাদের কাছে প্রত্যাশাটা এমন ছিল না। It is the fact. এবং এটাও আপনারা জেনে রাখবেন যে 10,323টি পরিবার সেই দিন লড়াইয়ের ময়দানে দাঁতে দাঁত কেমড়ে জীবনটা, দাঁতে দাঁত কামড়ে জীবনটাকে হাতের মুঠো করে একটা জনগণের সরকার প্রতিষ্ঠার জন্য মরিয়া হয়ে কাজ করেছিল। তাদের মধ্যে শুধুমাত্র শিক্ষক কর্মচারীদের ক্ষেত্রে একমাত্র 10,323, যে 10,323-এর উপর একটা অবিচার করেছিল পূর্বতন সরকার আইনি অপব্যাখ্যার মাধ্যমে। এবং এটাতে বিশেষ করে যারা ষড়যন্ত্রে লিপ্ত ছিলেন, তৎকালীন সময়ের কতিপয় আমলারা সেখানে জাজমেন্টের অপব্যাখ্যা করে 10,323-এ সবাইকে ছাঁটাই করেছেন। যে জাজমেন্টের মধ্যে পরিষ্কারভাবে মেনশন ছিল, এই জাজমেন্টটা ছিল প্রসপেক্টিভ এবং এই জাজমেন্টের মধ্যে শুধুমাত্র এফেক্টেড 462 জন এবং এই 462 জনকেই চ্যালেঞ্জ করা, 462 জনের সিলেকশন প্রসেসটাকে চ্যালেঞ্জ করা হয়েছিল। এবং আলটিমেটলি আমরা ঘটনা যতটা গড়াতে থাকে, আজকের দিন পর্যন্ত আমরা দেশের মহামান্য সর্বোচ্চ আদালত থেকে যেটা জানতে পেরেছি যে জাজমেন্টটার মধ্যে শুধুমাত্র প্রাইমারি টিচার 38 জনের বিরুদ্ধে পলিসি চ্যালেঞ্জ হয়েছিল। যে ক্যাসেটটা এতদিন বাজানো হয়েছিল যে policy was bad এবং selection process was unfair, এই সমস্ত কারণগুলোর জন্য 10,323, শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত সবার চাকরি চলে গেছে একটা পেপার নোটিফিকেশনের মাধ্যমে, এগুলো বাজে কথা। কারণ পেপার নোটিফিকেশনের মাধ্যমে কোনোভাবেই চাকরি যেতে পারে না। 2 নম্বর বিষয় হচ্ছে, জাজমেন্টটার মধ্যে পরিষ্কারভাবে প্রতিপাদ্য বিষয় ছিল judgment in personam, man to man. যার বিরুদ্ধে মামলা হয়েছে একমাত্র তারাই আদালতে দাঁড়িয়েছেন। আমরা যদি তর্কের খাতিরে ধরি, এখানে 462 জন দাঁড়িয়েছেন, 462 জনের চাকরি চলে গেছে, কিন্তু বাকিদের যায়নি। কিন্তু আরও সুন্দর ব্যাখ্যা, যেটা জাজমেন্টের মধ্যে আপনারা 121 নম্বর প্যারা এবং 127 নম্বর প্যারা, এটা 219 পাতা জাজমেন্টের এই দুটো প্যারা ঘাঁটলে পরিষ্কারভাবে বোঝা যাবে, সেখানে শুধুমাত্র একমাত্র 10,323-এ সবার চাকরি গেছে বলে যে গুজবটা রটানো হয়েছিল, জাজমেন্টটা বের হওয়ার আগেই এই গুজব কিন্তু বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যমে রটানো হয়েছিল। সেখানে শুধুমাত্র 38 জন প্রাইমারি শিক্ষকের বিরুদ্ধে পলিসি চ্যালেঞ্জ হয়। অথচ এত বড় একটা ভুল, যে ভুলটার জন্য এতগুলো পরিবার আজকে রাস্তায়, আমাদের মধ্যে 142 জন শিক্ষক শিক্ষিকা না ফেরার দেশে চলে গেছেন। 142 জন শিক্ষকের মধ্যে প্রায় 70% আমাদের জনজাতি ভাই বোনরা সেখানে না ফেরার দেশে, যারা একমাত্র পরিবারের আর্নিং মেম্বার ছিলেন। এবং দুঃখজনক ঘটনা, বিফোর পূজা, দুর্গা পূজা, আপনারা দেখেছেন সাব্রুম আগরতলা রেল ট্র্যাকে আমাদের একজন জনজাতি ভাই সেখানে পারিবারিক, অর্থনৈতিক, সামাজিক চাপে সামলাতে না পেরে এই চাকুরি যাওয়ার পর মানসিক অবসাদে রেল ট্র্যাকে ঝাঁপ দিয়ে মারা গেছেন। শুধু এটা না, খোয়াইতে আমাদের একজন জনজাতি শিক্ষিকা প্রেগনেন্ট অবস্থায়, ওনার পেটে বাচ্চা, গোল্ড মেডেলিস্ট, উনি এই চাকুরি যাওয়ার পরে মানসিক অবসাদে আত্মসম্মানে হানি হওয়াতে উনি সুইসাইড করে পয়জন খেয়ে বাধ্য হয়েছেন। আজকে এই করুণ পরিণতিগুলোর জন্য যারা দায়ী, তারা কিন্তু বহাল তবিয়তে। তো স্বাভাবিকভাবে যে কথাটা আমরা পূর্বতন সরকারের সময়কালে বলে আসছিলাম, আজকের দিনও এই সরকারকেও আমরা প্রায় 4.75 বছর বুঝিয়েছি, কোথাও না কোথাও সরকারের এই জায়গায় সদর্থক ভূমিকা নেওয়ার ক্ষেত্রে কোনো এক অজ্ঞাত কারণে সরকার হয়তো সেখানে বিলম্ব করছেন। এবং আরও অবাক হওয়ার বিষয়, এই যে বাম আমলে এত বড় একটা স্ক্যাম হলো 10,323 নিয়ে, যেখানে 142টা পরিবার আজকে সর্বস্বান্ত হয়ে গেল, যারা বেঁচে আছে তারা আজকে আধপেটা, অর্ধমৃত। আজকে এই পরিবারগুলোর উপর যারা এত বড় স্ক্যাম করলো, বাট তাদের জন্য, এই স্ক্যামকারীদের জন্য বা এই যে যারা গিলটি, যারা প্রকৃত দোষী, তাদের জন্য একটা তদন্ত কমিশন গঠন করা হয়েছে। সে তদন্ত কমিশনের রিপোর্টটা পর্যন্ত আজকে পাবলিকলি অ্যানাউন্স করা হচ্ছে না, ডিসক্লোজ করা হচ্ছে না। এই সমস্ত কারণগুলোর জন্য, যেহেতু হাতে সময় কম, আমরা গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আন্দোলনের সর্বোচ্চ শিখরে গিয়ে আমরা আজকে আমরণ অনশন কর্মসূচিতে বসেছি। তাহলে আমাদের এই কর্মসূচি, আপনি দেখবেন, জনগণের জীবনযাপন কোথাও বিধ্বস্ত হচ্ছে না। আমাদের পরিবারগুলো বিপন্ন, কিন্তু তারপরও এ সময় আমাদের মুখ থেকে বুলেট ছুড়ার কথা, কিন্তু আমরা সরকারের গরিমা যাতে নষ্ট না হয়, তার জন্য সরকারের দৃষ্টিগোচরে নেওয়ার জন্য, সরকার পক্ষের যিনি সরকার প্রধান আছেন, ওনার দৃষ্টিগোচরে নেওয়ার জন্য আমরা এখানে ইচ্ছা মৃত্যু, অর্থাৎ বরণ করব, আমরা সেই আমরণ অনশন কর্মসূচিতে বসেছি। আচ্ছা, এখন পর্যন্ত কি সরকারের পক্ষ থেকে বা এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে আপনাদের সঙ্গে কেউ যোগাযোগ করেছেন বা এখানে এসেছে, যোগাযোগ করার চেষ্টা করেছে? আমাদের এটুকু সৌভাগ্য হয়নি, রাজ্য সরকারের মাননীয় সরকার প্রধান বা ওনার ডিপার্টমেন্টের কেউ বা শিক্ষা দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী বা ডিপার্টমেন্টের কেউ এখন পর্যন্ত ওনারা এটুকু প্রয়োজন বোধ করেননি যে আমরা যে আমরণ অনশনে বসেছি, গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমাদের একটা ফান্ডামেন্টাল রাইট, যুক্তরাষ্ট্রীয় কাঠামোতে একটা সাংবিধানিক রাষ্ট্রে প্রত্যেকটা নাগরিকের সেখানে অধিকার রয়েছে গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে তার আর্তি জানানোর সরকারের কাছে। আমরা সরকারের কাছে একটা বার্তা দিতে চেয়েছি এবং সরকারের কাছে একটা আর্তি জানিয়েছি এবং জানাচ্ছি আপনাদের মাধ্যমে গোটা ত্রিপুরাবাসী তথা গোটা দেশবাসী তথা গোটা বিশ্বের কাছে আজকে আমাদের এই আর্তিটা পৌঁছে গেছে। বাট আমাদের ত্রিপুরা সরকারের প্রধানের কাছে বা সরকারি দপ্তরের কাছে বা এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের কাছে বা রিলেটেড অনারেবল মিনিস্টারের কাছে আমাদের এই আর্তি পৌঁছায়নি। এটা আমাদের দুর্ভাগ্য, এখনো পর্যন্ত আমাদের কাছে কেউ আসেননি। কতদিন চালিয়ে যাবেন? আমরা যতদিন না পর্যন্ত সুবিচার পাচ্ছি, যতদিন না পর্যন্ত আমরা বিদ্যালয়ে পুনরায় আবার যাচ্ছি, ঠিক ততদিন পর্যন্ত আমাদের এই আমরণ অনশন কর্মসূচি চলতে থাকবে। আপনাদের মধ্যে তো অনেকে বাঁক দেখা গিয়েছে, 10,323-এর মধ্যে দুই তিনটি বাঁক হয়ে রয়েছে, তারা কি একসাথে আসবে আপনাদের সঙ্গে? দেখুন, আমি ব্যক্তিগতভাবে আজকের দিন পর্যন্ত এটুকু মনে করি না, 10,323 প্রতি প্রত্যেকটা পরিবারের স্বার্থে আজকে আমাদের এই আমরণ অনশন কর্মসূচি। এবং দল মত নির্বিশেষে সাম্প্রদায়িকতা, বর্ণবিদ্বেষ সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে, কার্পণ্যতার ঊর্ধ্বে উঠে, কপটতার ঊর্ধ্বে উঠে আমরা এই আনমরণ অনশন কর্মসূচি প্রত্যেকটা শিক্ষক পরিবারের স্বার্থে, যারা মারা গেছেন তাদের পরিবারেরও স্বার্থে আমরা এখানে বসেছি। তো স্বাভাবিকভাবে এখানে আমি ব্যক্তিগতভাবে বা আমাদের 10,323 ক্ষতিগ্রস্ত শিক্ষক সমাজে যারা আজকে অনশনে বসেছেন, তাদের পরিবারের পক্ষ থেকে আমি মনে করি না এখানে দ্বিধা বিভক্তির কোনো বিষয় আছে বা সেখানে কোনো চাটুকারিতার বিষয় আছে। প্রত্যেকটা শিক্ষক এখানে পার্টিসিপেট করতে পারেন স্বেচ্ছায় এবং স্ব উদ্যোগ নিয়ে। Bobo hai laibuma jora kaisa o borokno chakri thangkha hwnwi sajak phano, tabuk borok RTI khalaina, RTI ni mole borokni chakri thangya kho, borok sai mankha. Tabuk a mole no borokni chakri tei waisa kiphilwi manani bagwi borok tabuk hunger strike o achukjak. Abo tabuk se jora haste haphangni phaisingtwi kebo borok bai malai phaiya kho. Phiya tabuk lukurokni obono swngmung, tumung jodi borokni chakri thangwi tongkha khe by name tangwi borokno termination letter rwi riya. Chakri se kwrwi kha hwnkhe termination letter rwi rwkhe borok oro hunger strike o bo achuk galak khumo. Obono tabuk lukurok kok tisai tongo. Hai khe termination letter se riya hwnkha khe borokni chakri, borok je dabi khalai tongmani abo kubui kubui no wngna. Ar jodi kubui wngwi tongkhe tangwi haste haphang borokno tabuk borokni agini chakri kiphilwi rwui borokno tangwi school o thangnani riya. বদলেছে দিন, বদলেছে হাওয়া, প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স, এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন, প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai yakho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio, hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai. Tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Anibo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe to thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norok bo jotono phaibaidi Dhanteras Dhan Samriddhi phro. Hambai. নমস্কার। PAN card, Aadhaar. আধার কার্ড কিংবা বৃদ্ধ ভাতা পাননি যারা এখনো, পাইবেন সবই হেতা, পাইবেন সবই হেতা। মেলা হবে, শিবির হবে যার যার জায়গায়, দাবি দাওয়া যা আছে পূরণ হবে ভাই, পূরণ হবে ভাই। সরকারের লক্ষ্য শুধু সবার উন্নয়ন, তাই তো হবে, হবে রে ভাই প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শোনেন, শোনেন মা বোনেরা, শোনেন দিয়া মন, নারী সশক্তিকরণ চায় সরকার প্রশাসন। কালো ধোঁয়া থেকে তারা মুক্তি পাইছে, উজ্জ্বলা যোজনা তাদের হাসি ফুটাইছে। এইভাবে তো মহিলাদের হবে উন্নয়ন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। 20টা কোয়ার্টার, আমরা এখন 14টা, আজকে ছয়টা না ব্যাগ। তো 3 কোটি টাকা দিছে সিআরপি টু, তো 50 বেডেড এখানে ইয়েটা ব্লক পাবলিক আর কি। সবাই দেন একটু। প্রতিনিধিকে বরণ করে নেওয়ার জন্য।